Aatsaaginnaq oqaaliiserisarput maannakkut ullutsinni ingerlaarteq nunasiaataasimanerup kingunipilugu qanoq pissusilersortarnigut, imaat qaammaasaqannginneq aamma patsisigalugu. Taava allaninngaanniit allaanerulaartumik iliuuseqaraanni soorlu pissutsit oqaatigalugit. Taava malersorneqartarnerit, nipangersorneqartarnerit, allaat sallullutik, nikassaarillutik ila inuit saassussisarneri. Uanga aamma tamakkua aqqusaartarnikooqaakka, kisianni sunaaffa illit aamma aqqusaartarsimagit? Naluara kisianni ila oqaqqajaasiilluni. Ila eqqunngitsoqartoq misigisimagaangakku. Eqqortissaq uanga isumannik anguniaraangakku. Ataasiarnanga misiginikuuara kukkusutut isigisaallunga. Taava kiserliornartarpoq. Aamma misigisimanartarpoq sunaana kukkorujussuari. Kisianni ukiortoqqussiartorlunga takusinnaasakka erseqqissartillugit. Nalunngilara kukkusimananga. Eqqortissaruna piniarlugu iliuuseqartartigu. Soorunami kukkusarlunga aamma takusinnaavara. Ja. Kisianni taanna oqaluuserisat ilisimasaqannginnerput ilaa. Uggorivara soorlu ukua assersuutigalugu kakiornikka. Takeqqaarakkit kiinaminnik kakiortittalersut uanga qisuariarnikuuvunga, naa, uanga kiinara ataatsimilluunniit kakiornavianngilara. Kisianni ullaaq imannak eqqarsarpunga. Ilisimasaqanngilangaluunniit. Sooruna annaasimavakka? Sooruna annaasimavagut? Naa taakku ilisimanikuusagut. Taava ukua sanatikkakkit uani isumaqarput. Aperineqartarpunga qanoq isumaqarpat. Taava aamma nikassarneqartut tusaavakka ugguuna kakiornikut. Aa, tassagooruna anguterpalinniassammata. Ungasianinngaanniit umeqarpasinniassammata. Taava angutaasoriinnik toqunneqannginniassammat. Suminngaanneerpoq? Ilimanut qallunaaninngaanniit nikassaaneq. Isumavialuunniit naluvarput. Isumaviit ersarissiartorput, tulluusimaarutigineqarput. Uterteqqitassagut, nukigut. Ila tamakkua annaanikuusagut. Ullaaq eqqarsaatigivakka tigeqqikkusunnaq, qilaatersortarusunnaq, nukimmik aallerfissatut. Nikagineqarput suli suusupagineqarput, kisianni qaqikkiartorusaarput suli nikassarneqartarput. Uffa kalaaliussusigut. Taanna ullaaq eqqarsaatigivara. Qujanaq.